Selâm aleyküm! Menim içün ana tilim, bu menim temelim, halq mirasım ve ğururım. Vatanımda yaşap, öz tilimni ve medeniyetimni inkişaf etmege tırışam. Milliy sınıfta oqup, añlayım, biz, balalar, halqımıznıñ kelecegidir. Ösip büyügen soñ, öz tilimizni kelecek nesilimizge yetiştirsek, milletimizniñ inkişafına büyük isse qoşacaqmız. Ana tilime sevgi rahmetli qarbabam aşladı. Milliy sınıfqa ketip oqum tilimizniñ bizler içün olğan müimligini añladıq. İsmail Gaspralınıñ ikmetli ibaresi bar, Ne qadar til bilseñ, o qadar adam ekensiñ. Men episi tillerni terence ögrenem, lâkin bu tiller sırasında birinci yerni ana tilim qaplap ala. Men evde, mektepte, dostlar ve soylar arasında qırımtatar tilinde laf etem. Er bir qorantada balalarnen ana-babalar tek ana tilinde laf etkenlerine çağıram, çünki tek milliy sınıfqa barsañ, yanından ana tilinde laf etmege şans az olur. Evde de laf etsek, qırımtatar tili, inşalla, daima inkişafta olur.